जों दिनै कायत'नि ककथायनो खोनालायनाय abongka 1pitor chapter engke 3 verse engke 1 to 7 jora jing खोनालायनाय norok hi khonjaknai rok omotui khe saisani kok khnadi haike baksa kaitoni kokno puito khlaiya khe borok norokni tongmung bai puito ma khlainai norok aboni bagui kok thaisa phano sana nangla tamni honba norok kwthar khe bomui tongmano borok nogano norok podre porkhe sakno ta naithorodi khajo naithok rwoi khawoi goina ganthi kanai risum kanai omotui khe sakno ta naithorodi haik ungyawoi bukha bisingo se naithorodi abotui hamya ungplaya naithokmung ongkha bukha kasang bai koinene se kaitor abono no samung nangjak kogo kaitor no surinai ageni burui rok kaitor no khatungnai rok borok omotui khe no sak no naithorobo borok saisani kok khnawi tongo sarabo abo haino bo abrahamni kok khnawi bono ani bogra hwnei hono norok tabuk mungsa kiriyawi samung kaham khlaikhe bini bwsajak song ongma khlaio norok sai honjaknai rok bo chlani slai hik kebel kok honoi sawi manai hik bai tongdi aboni bagui borokno kaham khe naidi tamni honba borok bo norok bai baksa khairokjagui mwthangjagoano norok suri santhani kebengjagya tuikhe amo haikhe tongdi kaitoni elemba kwthar khnamani bisingtui jong joton saka kaitor katal khe hamari khlaithung amen।